Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Efirde İstinat Qırım programması ve bu yayınlarda biz, dünyanıñ çeşit memleketlerinde yaşağan, amma özüniñ istinat noqtası olaraq Qırım yarımadasını tanığan vatandaşlarımıznen qonuşamız. Bugün bize studiyamızda Qırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Dernegi İstanbul şubesiniñ reisi Celâl İçtirni selâmlaymız. Selâm aleyküm, Celâl ağam! Aleyküm selâm! Sizni bu studiyamızda körmekten pek memnünmiz. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Celâl ağam, işte, İstanbulda yıllardır bizim dernegimizniñ yolbaşçısı olasıñız. Soñki yıllarda olıp keçken vaqialarğa, deñişmelerge nasıl qıymet kesesiñiz? Soñ yıllarda eñ önemli vaqiamız Qırım'ın Ruslar tarafından işgal edilmesi. Bu beklenmedik bir şekilde, hızlı bir şekilde devam etti. Ve üzüntü duyuyoruz. Halqımız orada büyük sıqıntı içinde. Bütün dünyaya kapandı Qırım. İşte hava sahası çalışmıyor, gemi çalışmıyor. Ve Qırımda halqın başında duran liderimizin Qırıma girişini yasakladılar. Bu e, çok kötü. Halkımızı başsız bırakmaya çalıştılar. Ama bu 4 sene içinde görüyoruz ki halkımızın direnci devam ediyor. Yani onları kendi düşünceleri doğrultusunda bir çizgiye getiremediler. Ruslarla işbirliği yapan işte müftümüz, üniversite eski rektörümüz olmasına rağmen halkımız sağlam bir şekilde Milli Meclisine ve milli liderine bağlı olarak yerinde duruyorlar. Peki, Türkiyedeki ve belkim dünyadaki bizim, hususan İstanbuldaki vatandaşlarımıznıñ, nasıl aytayım, Qırım şuurı arttımı, nasıl deñişmeler kördiñiz? Elbette, Qırım işğal edilince insanların bir kere daa diqqatleri Qırıma çevrildi. Çünki bizler hepimiz, İstanbulda yaşayan Qırım tatarları, kendi istemimiz dışında vatanımızdan bizi uzaqlaştırdılar. İşte Rusların o zamanki baskıları, mesela benim kendi ailem, Başta Fatih'e geliyor İstanbul'a, sonradan Osmanlı İmparatorluğu zamanından Romanya'ya gidiyor, Köstence'de. Orada hocalık yapıyor büyük babamız. Sonradan Birinci Dünya Cengi'nden sonra tekrardan İstanbul'a, Fatih'e dönüyor. Hep bu arada ailenin yani sürgün faciası demek mümkün. Bu arada bu yollar arasında kaybettiği aile büyükleri var, kaybolan akrabalarımız var, bulamadığımız insanlar var. Mesela ben Kırım'da akrabalarımı bulamadım. Ama bizim evimizde Kırım hiçbir zaman için bitmedi. Hep devamlı hatırlatıldı. Ben Özbekistan'dan göç eden e, Kırım'daki arkadaşlarla evlerinde sohbet ettiğim zaman orada da aynı şeyi gördüm. Ailelerde anne baba e, çocuklarına e, yemek yerken, su içerken işte bir etkinliği Kırım'da biz böyle yapıyorduk. İşte Kırım'ın suyu buz gibiydi, elması şöyle tatlıydı. Bu masalları biz de dinledik. Yani bunu İstanbul'da doğup büyümemize rağmen o Kırım bizim kafamızda bir köşede duran hep merak ettiğimiz bir topraktı. İşte ben ilk 89'un 9. ayında e, Abbasya, Gürcistan Abbasya üzerinden Kerç'ten Kırım'a gittim. O zaman yani çok meraklıydı. E, o çocuklukta anlatılan Kırım'ı görmüştüm. İşte e, Mümkün olsa tekrar angi senede ilk sefer Qırımğa bardıñız? 1989 9. ay. Hı hı. Eylül ayında. İlk Kırım'a gidişim oydu. Sovyetler Birliği daha evet, duruyordu evet, evet. yerinde. E, o zaman sebep şuydu. Kırım'da Rusya-Türkiye maçı vardı. Hmm. Ona gitmekti. Biz e, iki otobüs insan e, kayınbiraderimle beraber, o şimdi Kırım'da yaşıyor. Ondan beraber yola çıktık ve gittik. Yani o ailenin içinde konuşulan, anlatılanları e, böyle gördük. O çok farklı bir... Mümkün olsa kene de bunı tekrar sorayım. Eki avtobus adam e, mahsus Türkiyeden e, bu maç sebebinen evet. Qırımğa keldiñiz. Evet, evet. E, o qadar çoq adam Türkiyeden o zaman Qırımğa kelip ketkeni bar edi. Evet, geldi. Hı. Bir de gemilerle gelenler vardı. Evet. Gemileri, gemilerden gelen Türk vatandaşlarını evet. Aqmescit'e sokmadılar o zaman. Biz evet. otobüsten geldik ve e, girdik stadyuma. Evet, Qırımda siziñ e, qartbabalarıñıznıñ çıqqan köyü bellimi? Siz e, oldıñızmı o yerde? Biz Bağçasaray'ın merkezinden, hmm. E, babam e, soyu Bağçasaraylı merkez diye söyleniyor. E, annem de Kezdevli. Hı Kezdevli. O Baba tarafından Kırım'ı böyle son gören, hatırlayan yok ama anne tarafından annemin anası kartanam Kırım'ı anlatırdı, Kezdev'i anlatırdı. Deniz kenarında çift minareli cami var derdi. Onu anlatırdı çocukken. Şarkı söylerdi, Kırım oyunları oynardı. O da bir farklı bir tesir oldu. Ben ilk 89'da Kırım'a gittiğim zaman bu camiyi merak ettim. Anneannemin anlattı. Oraya gitmek istedim ama polis şehirden çıkarmadı o zaman. Geri dönmek zorunda kaldım. 91 senesinde Tekrardan Qırım'a geldiğim zaman o Çift Minareli Cami'yi ziyaret ettim. O camide de o zaman dinsizlik müzesiydi Evet. orası. İçi böyle camından bakıp görünce ama ben şey yapmadım. Ceketimi serdim. İki şükür namaz kıldım iki rekat. Kartanamın anlattığı camiyi gördüm. O benim için bir ayrı bir mutluluktu. Ama sonradan ilerleyen günlerde bu cami ibadete açıldı. Onun içinde yine cuma namazı kılmak kısmet oldu. Evet, Kezlevniñ Cuma camisi tarihiy bir cami. Evet, yani o ailede en çok konuşulan, anlatılan camiydi. Mesela annem, ananın anası tarafından anlatılan camiydi. Evet, Han Cami daa deyler oña, Evet. daa doğrusı. Celâl ağam, böyle bir sual soramasam kene de doğru yapqan olmazdır. Qırımdaki vatandaşlarımıznıñ çoqusı böyle sual soraylar, ne içün bu qırımtatarları Qırımğa qaytmaylar aysa? Ve bu işğalden evel böyle sual pek çoq tura edi. Yani siz özüñiz bu sualge nasıl cevap berersiñiz? Şimdi ben şöyle söyleyeyim, Qırım, işte Türkiye'de yaşayan Qırım Tatarlarının hiçbir problemi yok. Biz orayı ayrı bir vatan gibi görmüyoruz. Dinimiz bir, dilimiz bir, hatta dinimizin mezhebi bile bir. Karışık evlilikler var bu kadar uzun zaman. Benim ailem 1778'li yıllardan çıkmış. Düşünün. Ve bu topraklarda yaşıyorsun, o kadar benimsiyorsunuz. Türkiye devletinin, Osmanlı'nın bütün o istiklal harplerine katılıyorsunuz. Onu benimsiyorsunuz. Zaten ay yıldızlı Türk bayrak İslam dünyasının bayrağıdır ay yıldız. Bakın ben Özbekistan'da 2004'te gittiğimde Semerkant'taki Kırım Tatarlarının mezarlığını görmek istedim. Ben orada tarak tamgalı mezar görmedim biliyor musunuz? Hep Evet. ay yıldızlı Evet. bayrak. O farklı bir hissetmedik kendimizi. Yani Türkiye Cumhuriyeti de bizim vatanımız. Orası bizim namusumuzu, canımızı kurtardığımız, tekrardan kök saldığımız bir yer. Ama bunları derken Kırım'ı biz hiçbir zaman için unutmadık. Yani Kırım içinde Türkiye'de bile yaşasak, ben mesela kendi ailemden söylüyorum. Biz devamlı Kırım için ne yapılabilir? Kapı açıldıktan sonra her şeye katıldık ve destek verdik. Kırım'da tekrar dostlar edindik. Bu 30 senelik bir süreç bu. Evet. Çünkü benim İstanbul'da Kırım Derneği olduğum sene 93'ün Mart'ı. İşte bu Mart dolduğu zaman tam aralıksız 25 sene reislik. Bu dernekniñ özü de daa evel açılğan edi, doğru Evet, mı? Türkiye'de diasporada kurulan ilk dernek. Dünyada aslında Kırım dışında 1952 senesinde kurulan dernek burası. İşte sürgünden gelenler orada başta kendi ihtiyaçlarını karşılamak için bir araya gelip konuşmak için kurulan bir dernek. Geçen ilerleyen yıllarda da bu dernek Kırım'daki faciayı hür dünyaya duyurmak için farklı faaliyetler yapmışlar. Dernekte gösteri yapmışlar, dergiler çıkarmışlar, gazetelere röportaj vermişler. Önemli günlerde 18 Mayıs'larda filan devlete mektup yazmışlar. İşte toplantılarda bulunup Türkiye'deki yaşayan halka Kırım'da böyle bir facia oldu. İşte biz o faciadan kurtulan insanlarız filan şeklinde vardı. Hatta benim çocukluğumda 18 Mayıs 44 sürgünlüğü yaşayanlardan ziyade 1930 o kolektifleştirme sürgününü, Ural'a gidenlerin hikayeleri vardı. Onların farklı şarkıları, farklı söyleyişleri vardı. Ural'ı biliyorduk yani Evet. Ural sürgünü, onun bir şarkısı vardır, onu söylerlerdi. Bir araya gelirlerdi, birbirine yardım ederlerdi ama işler ilerledikçe, seneler geçtikçe Kırım'daki geride bıraktıkları Tatarların problemlerini, sürgün bölgesindeki yaşadıklarını, haksız bir şekilde Stalin'in sürgününü bütün dünyaya haykırdılar. Yani boş durmadılar. Yani ondan beraber unutmadılar hiçbir zaman için. İşte dönme meselesi. Ben dönmek için hazırlanıyordum mesela. Bahçesaray'da bir ev alıp ömrümün sonunu orada geçirmek isterdim. Ama şimdi Ruslar geldikten sonra bu imkansız gibi gözüküyor. Ama ben Rusların Kırım'dan çekileceğine inanıyorum. Yani bir unuttuğum bir şey değil bu. Yani geriye bıraktığım da bir şey değil. Şartlar düzeldiği anda bunu yapacağım. Ben çocuklarımın göbek bağlarını götürüp Han Sarayı'na gömdüm. Onlar vatanlarını, milletini, sıkıntıyı unutmasınlar diye. Evet. Celal ağam, ya böyle kütleviy şekilde Qırımğa qaytış mümkünmi ve mümkün ise nasıl şartlar ile kerçekleşmesi mümkün siziñ fikriñizce? Valla Ukrayna'nın, yani Kırım Ukrayna'ya döndükten sonra demokratik bir Ukrayna olursa bunlar mümkün. Şimdi Avrupa Birliği'nde serbest dolaşımı var. Serbest dolaşımdan sonra Avropa Birliği üyesi olur. Mesela Bulgaristan'dan ve Romanya'dan Türkiye'ye göç eden Kırım Tatarları vardı. Bunların hepsinin şimdi çift vatandaş, çift pasaportları var. Türkiye'den anlaşmaları var. Hem Bulgaristan'da yaşayabiliyor hem Türkiye'de. Romanya'da öyle, burada da böyle. Mesela benim babam Romanya doğumlu olduğu için mesela bizlerin Roman vatandaşı olma hakkı var. Ama bu tabi Avrupa Birliği'nin getirdiği bazı kolaylıklar. Ama babam bu Roman vatandaşlığına onay vermediği için biz onu aile olarak yerine getirmedik. Ama Ukrayna vatandaşlığını almak aklınız Ukrayna olsaydı başkaca vatandaşlığı davranırdınız. tabii olur yani onu düşünüyoruz. Mesela şimdi Ukraynalıların diaspora kimliği var. Bu diaspora kimliğini Şubat'taki yapacağımız etkinliklerden sonra bunlar nedir? 23'ünde 23 Şubat'ta ve 24 Şubat'ta İstanbul Kırım Derneği olarak uluslararası bir konferans düzenliyoruz. Ukraynalı profesörler de var. Romanya'dan profesör var, Bulgaristan'dan var. Kırım'dan o üniversiteden kovulan hocalar var. Onlar hepsi program dahilinde uçak biletleri, kalacak yerler hepsi ayarlandı. Bu konferansın amacı 100. yılımızda Milli Kurultayımız ve Numan Çelebi Cihan'ın milli şehidimizin anma toplantısı olacak. 25 Şubat Pazar günü de İstanbul'da Rus Konsolosluğu'nun önünde sürgünü işgalimizin 4. yılını protesto edeceğiz. Bunların hazırlıkları içindeyiz ama uluslararası konferansın çok iyi neticeleri olduğunu zannediyorum. Bugün diaspora işte buradaki kurultayda da konuşuldu. Bunu sadece kendi içimizde konuşmak, kendi kendimizde derdimizi, sıkıntımızı anlatmak değil. Çetel'deki bizleri tanıyan, bizlere sıcak bakan insanlara da Kırım'da böyle bir problem olduğunu, işte bak bizim orada 100. kurultayımızın yılı ve milli şehidimiz Numan Çelebicihan, biz böyle bir milletiz filan şeklinde bunu hatırlatmak. Ve bu hocalar nasıl İstanbul'a gelip bir konferansta konuşmacı olduysa bunlar bütün dünyanın her tarafına gidiyorlar. Evet, biz de bunı mutlaq taqip edecektirmiz. Çoq sağ olun, Celâl ağam. Siz de Ve sağ bu olun. yerge kelip qıymetli malümat, fikir paylaştıñız. Sizge bu içün teşekkürler bildiremiz. Ve olacaq merasimlerden de vatandaşlarımıznıñ haberi olsun. İnşallah. Kene de siznen ileriki künlerde körüşmek ümütinen sağlaşamız. Sağ olun. Seyircilerimizge de hayırlı künler tileymiz. Sağlıqnen qalıñız.